Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 5 mac, 2025. Añí beggún loiyóre mukátib, añí onorár bái Cék Burhán. Alhamdulillah, Allah subhánahu wa taala añáráre sóiyi salamot raikké. Acá gorí de ki onorá báiyaindóre yó Allah taala héfz abodde amanor mazé rakíyóre dinor, koumor, Arkanor zominor fikiror mazé Allah taala onoráre raga raikók, aró de asé muntu mehénnotore barái loi zaibálla onoráre toufik douk. Allahumma amin. Mor báiyain, Allah subhánahu wa taala mumin ókkolor mehénnotore Allaye honótte zaya no goré, onorá noóile sób fiti gel. Onorá mehénnot gorí aiyór bout din óite loiyóre uggúa mozolum Rohingya koumore zulumottún azad dibálla bóliyóre onorá ar Arkanor zominor mazé azad edde amonore kayem goríbálla bóliyóre onorá mehénnot goríyóre aiyór. Zendilla onorá mehénnot goríyóre aiyór, endilla Arkanor zominor bútore e mujahéd báiyain ókkole nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigire kurbani diyóre Arkanor zominor mazé janore hátot loiyóre mehénnot gorér. Allah taala onorár mehénnot edde moidanor mazé tará zetará niki mujahidin báiyain asé, tarár mehénnotor Allah zaya no goré. Onorá fiti gel só. Mehénnot goríyóre aiyór 2024 Allah asótti, Allah subhánahu wa taalattú erada óiye, morzi mubarak óiye, Allah taalattú hédmot loibálla mone óiye, Allah taala de asé e Rohingya Salvation Army, Arkan Rohingya Salvation Armyr Allah taala de asé asbab diyóre kuwot wala banaiye. Onorá Arkan hotá yad raikkó, Allah taala komzur ókkolore hámica komzur no raké. Zendilla niki komzurore hámica komzur no raké, endilla kuwot walare, pawar walare Allah taala hámaká har hálotor mazé pawar wala no raké. Allah taala kuwot walare komzur gorí fele, komzur walare Allah taala de asé kuwot wala bana, zendilla niki onorá dekór. Allah taala alhamdulillah añáráre Allar dinor hédmot gorí fari fán, Rohingya koumore zulumottú neeraiyóre azadir háwa hábai faribálla Allah taala añáráre añárár hátor mazé, añárár hañdor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, alhamdulillah, onorá dekódde no ni? Ki diye? Asbab diye. Allah taala de asé añáráre asbab diyóre Allah taala añáráre kuwot wala banaiye. Iín ere Allaye kobul goijjé de yíanor dolil. Allah taala añárár mehénnotore kamiyabi goijjé de yíanor dolil iín ere. Incáallah, muúntu no, yá zendilla Allah taala añáráre kuwot diye, yar baade zaiyóre incáallah, nasrun minallah wa fathun qarib. Yar baade de asé zaiyóre, kuwotor baade zaiyóre tomkin, kuwotor baade zaiyóre azadi, yíanor girás incáallah Allah pake añáráre banaibó. Yíanor mazé incáallah honó cók nái. Allah taala muminor mehénnotore honó hálotor mazé zaya no goré. Lekin ekkán hotá yad rakíba. Hár zomanar mazé nobi aláihissalatu wassalamor zomana óite loiyóre e foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto hók jomator fúañti hámaká ki tákibo? Mukálifin tákibo. Mukálif táke. Añí onoráre uggúa mesal di, wakiya Fotiyar madrasar. Fotiyar madrasare bena óiye de Moulana Mufti Azizul Hok rahmatullahi alai. Ibá óilde Fotiyar madrasar bani. Fotiyar madrasar de asé beca beci mukálif ókkol accíl. Ekdin Fotiyar madrasar mazé oindóra diye mukálif ókkole. Sónor saní Fotiyar madrasa age accíl de, sónor saní kuthón accíl. Zettór mazé Fotiyar madrasa zoler, zedún niki mudarrisine keram ókkol accíl, beggún háder. Zibá niki bani asé Mufti Azizul Hok sáb, ibá bóle añcér. Tó huzur ókkol hoódde ibá tó añárar uore musibot aiccé, porecani aiccé, añárar madrasa foijjonto fura di félar, one kiyólla háñcor? Hoódde no, añí háñcir de kiyólla hoi faro né? Yián Allar emtehán. Zeddúr oinor zilha uiththé, eddúr incáallah Fotiyar madrasa kuthá eddúr óibo, ek tala, dui tala, tin tala, zeddúr oinor zilha uiththé, héto eddúr foijjonto hoódde Fotiyar madrasa thala óibo, yián añí dekír. Etolla hoódde añí Allar de asé nusrot dekíyore, añí de asé Allah taalar torfótti fata de nusrot dekíyore, añí háñcir de. Yián porecani no, porecani baade mukálif ókkole porecani goille hók jomaat kamiyab óde. Mukálif ókkole zeto mukálifoti goribo, eto hók jomaat mummikka baribo, eto hók jomaator mazé Allar nusrot bec aibo, Allah taala de asé Allar rahámot bec aibo. Etolla hoódde añí háñcir de. Mor báiyain, incáallah, biiznillah, zibá Arkanor zominor mazé fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár kurbani, ibár mehénnot, Arkanor zominor mazé foijjé. Allah taala íbar mehénnotoré kobul goríyaré Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadir gas zibá asé íba alhamdulillah usul ói giyé goi. Zedún duniyar goru muc ókkol asé, zilla gasóre háito sá, ar hái no faribó incáallah. Onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, gulai íba de asé Allah pake zibá gas lagaiyé, añárar fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba gas usul ói giyé goi. Íbare ar goru sóole honódin hái no faribó. No kafer ducmone íbare hótom gorí faribó, no musolman ducmone incáallah gas íbare hótom gorí faribó. Gas íba usul ói giyé de, Allar usul gorí diyé de, onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, dini gurufor mehénnotor zoriya, Allah taala gas íbare unca gorí félaiye. Incáallah ful hóra, íbar mazé de asé gul ókkol, azadir gul ókkol incáallah dóriyaré aiyér, onorá dekódde né ni. Allah taala de asé onoráre aró ham yíanor mazé mozid toufik douk. Incáallah onorá hotá yían yad rakíba, arekkán hotá ki hoi faro né? Muúne hoóde íbattú duniyar mazé hálot loiyóre mukabela gorá foribó. Hálotor muúntu, duniyar hálotor muúntu norom no óiba. Zettór mazé añára norom óiyum, hoóde duniya kutta somojh kar hoóde lat maregi. Tuñí zettór mazé duniyar hálotoré dhoraiyóre tuñí fissá zaiba goi, hoóde tuáñre kutta buzíyóre duniyaye lati maribó. Zettór mazé hoóde mumin hoóde íba Allar uore tawakkul gorí, yakin goríyóre, imanoré kamil goríyóre tíaibó, hálot loiyóre mukabela goríbo, muckilat loiyóre mukabela goríbo, hoóde duniya sher somajh kar salam karegi. Duniyaye tuáñre bak buli tháiyóre tuáñre salam dibo. Hoóñtte salam dibo de duniyaye añáráre, añára zeéñtte hálotor muúntu, muckilator muúntu, emtehánor muúntu añára dóro gorí tíaiyum. Añáráre bak buzíyóre beggúne salam dibo de, salute maribo de. Añára tama himmot arai felaiyum, añáráre ki buzíbo, buzdil buzíyóre, añáráre duniyaye lati maribo de. Alhamdulillah, añára honnán así na, añára janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar guruf. Añára bagor só bak. Alhamdulillah, etolla na aijja, nothor aijja etolla na aijja, añáráre alhamdulillah, Allah taala de asé fura duniyar dilor mazé ARSAr jamaat íbar muhabbot gola di félaiye, fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot gola di félaiye, kiyólla di de hoi faro né? Onorá yó mozbut asó, alhamdulillah, moidanor mazé zibá niki jeneral asé, íba yó mozbut asé, moidanor alem ulama ókkol mozbut asé, moidanor de asé mujahid ókkol mozbut asé. Etolla Allah taala de asé añáráre salamor ki banaiyé de, misdak banaiyé de, duniyaye añáráre salam gorédde. Aijja fura Rohingya koume añáráre salam gorédde kiyólla? Añárar sadakot, añárar sóccai, añárar kurbani, añárar mehénnot, añárar fura koumor lidar janab Abu Ammar Jununi, íbar mehénnot, íbar de asé dindari, íbar wafadari, íbar sóccai dekíyóre, aijja fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot, ARSAr de asé amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar muhabbot dilor mazé dháli diyé de no né? Aijja beggúne de asé hañder de no né, sókor faní félar de no né, kiyólla? Hakikot dekíyóre, sadakot dekíyóre. Onorá noóile uána só na. Hone giya gorí de no, hakikot hoidde. Aró ki zoman nai né? Bout bosór óite loiyóre Rohingya koumor sókor faní musibálla, hók loi dibálla, dec loi dibálla, azadi loi dibálla, iín hoçé ya? Arkanor mazé asé né? Arkanor mazé ezzonor dó asé né? Onorá de no fún, onorá no dekór, onorá no fúnor. Hakikot hoidde hoikká luwai fare de asé né? Honódin habosor de asé fúlottu kúcbu no fare. Gasór fúlottu kúcbu fare de. Allah subhanahu wa taala onoráre de asé hókkor jamaator modotgar banaiyé, onoráre hókkor jamaatolla buli mehénnot goríya banaiyé. Etolla Allah taala onorár mehénnotoré zaya no gorér, mujahid ókkolor mehénnotoré zaya no goríyore Allah taala añáráre kuwot diyé, Allah taala añáráre komzur no bana. Etolla mor muazzaz báiyain ókkol, mor muhtaram báiyain ókkol, zeto añárálla mukhalafot bec goríbo, mukhalifin bec neelibo, eto añárar uore Allar rahámot aibo, eto añára mumikká zai fariyum. Hók jamaator fúañti hár zomanar mazé, hatta ki nobi ókkolor fúañti foijjonto mukhalif accíl. Noóile íba hók jamaat hono hálotor mazé no óibo. Hókkor fúañti hámaká ki táka foribó, batel táka foribó. Mogor hotá uáno yad raká foribó. Bel uille kúa zagói. Zettór mazé fugottú bel ulibo, hókkor bel, oneggán batel zeniki kúa ókkol asé, hín oneggán mithí zaibói, incáallah, Allaye mithá di felibo. Háir, onorá yián buzí faijjó buli acá gorír. Arekkán ziyán niki onoráre en failam, Allah taala de asé ARSAr muhabbot beggúnor dilor mazé dháli diyé, zendilla añáráre Allah taala amwal diyé, asbab diyé, endilla alhamdulillah, zendilla iín diyé, Allah taala añáráre zaga, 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 Allah taala to añáráre, añárattú hédmot loibálla, Allattú ki óiye, erada mubarek óiye, Ruáingga koumoré najat dibálla Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé kobul ói giyé goi. Etolla zaga zaga añárattú fottíkkan partor mazé, eilla Arkanor mazé 2024or lastottí, eçé añára beca beci mehénnot ókkol goijjí, zinor uore mehénnot goijjí, alhamdulillah, fuain aij tok ARSAr feda boniyóre, ARSAlla buliyóre, wafadar boniyóre, aij tok añárar saportor mazé asé, añárar hemayotor mazé asé. Yar bade zere, hélle kemor mazé alhamdulillah, ulamar saite asé, mastor ókkolor saite asé, murubbi ókkolor saite asé, cobab ókkolor saite asé, fottíkkanor mazé alhamdulillah, e Allaye kobul goille duniyar mazé honikka rai no fare. Allar hukumoré honikka rai no fare. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Allar meherbani Allattú zaré mone hoó, Allah taré de de. Mogor Allar meherbaniré, Allar dase, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Allah dito sailé honikka ruki no fare, Allah no dito sailé honikka diya bai no fare. Ín Allaye gorí de, alhamdulillah. Añáralla thaim ankorib incállah, añáralla suhulotor thaim, mujahid hoó dibálla onora yián yad rakíba. Mujahid hoó dibálla buli zibá muúntu din aibó, íba behétor din. Zeto din muúntu din ókkol aibó, ín behétor din ókkol aibó de, onora noóile oinno zaga ókkol só. Alhamdulillah, Allah taala de asé, oinno zagar mazé ki hoitam bái, Gazza só na. Allahu Akbar, añárattú edin hotá óiye de. Gazzar maiyafuaindor dilor bútore zeddúr iman asé, Gazzar gura gura masumor bútore zeddúr iman asé, ki hoitam, Ruáingga koumor buraburi, Ruáingga koumor ulama ókkol, ere ítarar bútore de dur iman nái. Gazzar hodún maiyafuaindor borabor, gura gura fuaindor borabor to añárattú iman nái de, alhamdulillah. Ó Allah, ki hoitam ín. Etolla hoódde, mujahidolla zibá niki muúntu din aiyé, íba hoódde giyé de íbattú onora behétor din aiyé. Alhamdulillah, yá ARSAlla buliyóre, onora mehénnot goródde tolla, mujahid ókkole mehénnot goródde tolla. Alhamdulillah, Allah taala zedún niki zorurot ókkol asé, ki malor zorurot, ki maincór zorurot, ki siyasotor zorurot, ki kolomor zorurot, ki janor zorurot, zedún part ókkol asé, alhamdulillah, Allah taala añáráre beggín redi gorí gorí, Allah pake añáráre toiyar gorí gorí der. Iín kamiyabi. Iínor Allah pakor rahámot, iínor Allah pakor nusurot. Etolla mor báiyain, onora goto bosór mehénnot goijjó, e bosór onora dabolottú dabol, hoó ek dabol onora kurbanir zibá mouzu asé, onora ibár mazé mehénnot goró. Kiyólla hoi faro né? Ibá óilde hádisor mazé aiccé, وتهادوا تحابوا. Zettór mazé añára sób uthár ekká loiyé, uggúa óilde bosóror mazé uggúa mouka Allah pake de dibo, Idor kúci. Añára kessú di fari de gile, añára kessú tarár diloré kúci gorí fari de gile, نور على نور. Manúic aró añárálla bóli beca beci dua goríbo. Onora deikká de né, onorálla hodún dua gorédde, ki zaga zaga. E Ruáingga koumor lidar jonab Abu Ammar Jununi. Añárattú taráre kessú dil kúci goríbolla hók no rakí añára. Añárattú kessú taráre diya foribó to thaim ibár mazé. Hone barbar hoiddé no, bosóre ekbar. Kessú añára tarár dilor mazé zodi añára kessú di fari, hádiya di fari de gile, aró ARSAr ekkán muhábbot baribó, ARSAr ekkán de asé córafot baribó, ARSAr ekkán ahámiyot tarár dilor mazé aibó, báinde añáráre zeddur fare eddur no bule, añáráre no fara. Ín añára hoñtté farim de, onora zin niki modotgor báiyain ókkol asó, onora zodi aró beci mehénnot gorí de gile, incállah Allah pake yiáno fara faibo. Zilla pake, Allah pake añáráre amwal diyé, gonimot diyé, e Allah pake ín di faille, Allah taala onoráre mouka yiáno gorí dibo. Etolla onora ibár mazé dabolottú dabol. Goto bosór 200 diyó, e bosór onora 500 do. Edún do incállah añára maincóre kúci gorí faribán. Táke manúic añárar keda asé kiyó fán ar maincór kolob ókkol añárar háte molai faribán. Maincór dilor mazé añára goli faribán. ARSAr kobuliyot maincór dilor mazé aró beci morkus ó fán, aró beci dabol ó fán. Onora kessú ibár mazé onora mehénnot gorí aré aiyó. Incállah Allah subhanahu wa taala, إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah pake de asé muhsin ókkolor ajororé Allah taala honótte zaya no goré, Allah taala de asé muhsinor mehénnotor Allah pake honótte zaya no goré, Allah taala kamiyab goré. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala onoráre ettefak edde, ettefak edde ettehad óiyoré, onora goto bosórottún e bosór 500 foijjonto kurbanir mazé onora de asé hissá loiyoré, fura Ruáingga koumor diloré, mozlumor diloré, ARSAr sapotar ókkolor diloré kúci goríbo bóli acá gorír. Allah pake onoráre kúci gorábok. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.